Bia Kamal kan Nuer online TV dera nirmala kenyam kaban lera me ban jelinkel kan konore rwach gwasame de jogono mi jiram jidit ka jen channel me derje nywak nasen ko kien ler bia linga ler mishalat ji Washington DC ka dobdan en shi kwardang raw shi ka fail gaje ki kan tindiala kontin de kuëny jaka jata wana reweka South Sudan kan kon la tajen ban lingo ko shaje la de me wi mon ndo dien ka dobdan en ci South Sudan she kan lo she dewe re kuëny ki re kuëny kware ko kan kwadang raw selp ke ma yadi kan dr.riek ma chaten durgon kan tindiala kon ngorke ko de ladlet re kuëny kan ga kon lat shire men ngai kon gwanu kan kwadang raw tegate galka ke te kan kalat shit ko kan netin kon te la refugee kan kalore which kan ngoten kon la permanent constitution ngoten de yen kuëny ki ngoten de yen South Sudan kan kon tuk nyok kan unify force ke de jana de nas gangre we ka South Sudan kan kon tuk chawra me chaje kula da Washington DC ban jalat ka do bran shi Biden administration me kanalat ramada ke kwar America min kanalat ka kwiko shiga dan raw shiga fail ko bikan kuëny ki maldane bere we ka South Sudan de kanalat ka do bran gor jegaje banje chulin kel ka do bran to ga jano gwas me chala the US government in a key commentary which ka US United States chala no president self came yadi can first by president dr.riek ma chaten durgon kan tin diaal tin de malnung re which ka South Sudan kan kalat kel munyo da gwanu en malade no re which ka South Sudan che boko gwade charo mo chajalat ko ngai ke je wi monen go ke jen pay waron be ron kina daro jen dangro ngwana me ajen gwada dana de kuëny de jelandu no shi Washington ke ne to konante ke United States kan la no shebutu ogan kuëny ko kan kwadang raw kan tin kon de malat ke de kuëny lat ke je kan kolat che Biden administration ke chaje jogano men ci to gene Ramadan la UN Secretary General Guterres ka shanga badak che Biden jogano te ga tun la assessment inshallah ke do bran cha week ka jere we ka South Sudan o de te kuëny mi de lat duno tel do ma cha gwe jeno ba kuëny ba la jere we ka South Sudan ko te ga te bay to ngot kan laslet kam we kan shagala let jeno de South Sudan de lo tre kore ki South Sudan che de te kamal ci Ramadan la UN Secretary che lat Biden administration la kwar United States kace kwar United States je la denen jani diere long ka mandan to ka do brana yar ka mal ga jere we ka South Sudan kwarren kon tin la kwa South Sudan sabke ma yadi kan dr.riek ma chaten durgon ko kan ka rodin calling ko do brana de mal no ga jere we ka South Sudan ka kuje mo beje long anu ba kume ba janang re kuëny ka dong ba wata ga dik to and transitional government leader in continent gorka jeno de kan tindiala konden gorka ka kuëny de kan kala da gwa ka do malka ke do mo gorka jeno de kuëny de lat ke jan ko mo kan chikan galat kan to be tegrik to wante beto gorka jeno de ne diala kon tintere we ka South Sudan de ka gang ka de ti diala kon de mal jato wano kam nen diala kon re we ka South Sudan de ga laslet kan de kon de ga laslet ka kwadang raw tin kon tin twidian shit ke dr.riek ma chaten durgon ken self ke ma yadi na me chajalat kwar na la kwar United States la by Joe Biden chroje ma chaje kuëny ne kon re we ka South Sudan lat ken no pad de mal re we ka South Sudan ko en report cha no kimen cha nang re which ka US cha lat no tel mishal mal re we ka South Sudan ke jen gwasme ko tel to cha no lat en kwa South Sudan dangro gwe je kuma America no kan ga dangro gor ko no buga janre kuma ka ajen do dana don ku kan ngad lege je ko gor ko no bi ko ba nyaw tok nyok ji US gan gulla do no ne me che chuong gor jen wo de kan kap chong ka de kan lan mu gwan jen charoj mu chaje kwen ka Washington ene ten kon ndier ka mal na te we ka South Sudan ne me jele dani li jen gwas me mi jira mu jidit ka jen channel me de jogono jin nyok nas ko ken biata ka mal bye bye